е сыт? Хэт е сыт? Тхылъ. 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 Ин. Ин. Тхылъ ин. Дэнэ? Дэлъхьапӏэ. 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 Джэмалэдин, хэт е сыт? Нанур. Нанур. Уара, нетӏэ нанур кӏэщӏ жызыӏар? Merhaba. Нанур. Нанур, нану, сыт хуэдэ? Сыт хуэдэ нану? Сымаджэ. Сымаджэр. Унэм. Унэм. Гъуэлъщӏэс. Гъуэлъщӏэс. Щылъщ. Щылъщ. Унэм щӏэлъщ. Щӏэлъщ. Evde oturuyor. Yatıyor. Щӏэлъщ. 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 Нану сымаджэр унэм щӏэлъщ. Гамзэ, хэт е сыт? Си шыпхъу. Си шыпхъу. Сыт хуэдэр? Нэхъыжьа. Нэхъыщӏэр? Еджапӏэм. Еджапӏэм. Кӏуэнущ. Кӏуэнущ. Ар сыт хуэдэ зэман? Адыгэбзэкӏэ? Къэкӏуэну зэман. Кӏуэнущ. Серкан, хэт е сыт? Шей пщтырщ. Шей пщтырщ. Шей пщтырыр. Дэнэ? Шей пщтырыр. Az önce aklımda. Шей пщтырыр. Ӏэнэм. Ӏэнэм телъ. Къэхьэуэ. Хьэуэ. Пщэфӏапӏэм. Шей пщтырыр. Шейнычым. Шейнычым. Итщ. Шейнычым итщ. Шейнычыр хэт зыщӏэр? Сэ. Уэ сощӏэ зэрыпщӏэр. Нэгъуэщӏ хэт зыщӏэр? Шейныч. Çaydan. Ne şey? Çaydan. Demlik. Çaydanlık. Çaydanlık. Да. Аращ. Хэт жызымыӏар? Бехие. Хэт е сыт? Сэ Хьэуэ. Сыт хуэдэ? Сэ. Сыт хуэдэ? Dernekleri. Satan. Kalabalık. Хьэуэ. Kendinle ilgili. Kim? Nasıl veya hangi? Nasıl? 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 Сэ сыцӏыкӏуу o zaman küçükken сэ сыцӏыкӏуу ар sıfat. Ар sıfat. Сэ сыцӏыкӏуу сыцӏыкӏуу хасэм сыкъэкӏуащ. Сыкъэкӏуащ. Къысхуеджэжыт зэ. Къеджэ. Уэ къеджэ. Сэ. Сыцӏыкӏуу. Сыкъэкӏуащ. Сыкъэкӏуащ. Хэт жызымыӏар? Джэмалэдин жыпӏа? Эрма. Хэт е сыт?